Polskie kino zaszczycił film Angel's Egg dzięki filmie dystrybucyjnej Soul Films. Legendarny film animowany. To jest dzieło sztuki, taka brudna, ponura baśń. Trochę takie oniryczne, Tak. wpadające wręcz w koszmar. Oj, tak. To jest film, który zdecydowanie wchodzi w show don't tell do ekstremum. Czuję, że tutaj będzie tańczenie o architekturze. To jest prawda. Czy ten film da się zespoilować na takim podstawowym poziomie? Bo nawet jak powiemy, co tam się wydarzy, to i tak jest, nie wiem, 1/10 tego, jakie to wrażenie sprawia. Tak, moglibyśmy dosłownie opowiedzieć ten film scena po scenie i tak nie sprzedalibyśmy 1/3 tego, o czym on jest. Moja pierwsza reakcja na ten film pokazuje tutaj swój dowód millennialsa, co ja patrzę. Co ja patrzę? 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 Co ja patrzę?